Mahabharata Pas Pandavra Joao Hat Enggai Bini Bihigno Kerboni Hawal Eba Khipa Kerboni Yako Yafarai Rekha Tei amo kahai borok gobang randoms borok jagao jotoni bwskango no Draupadi ni rok khukjaka tei asomani twkhlaijaka oborokno tui to norok sai numanna Mahabharata jodi no kothoma eba kheba naikha hingke to oborok khio no saimannai hingke tini je ang kothoma no tui sana thangui tongo abo hai no same Pas Pandav tei Draupadi kahai bongni kothoma bai bongni kothoma bo same no phiaba o story hingke tabuk new generation ni abo hingke ba matai rok ni jokni amsuk simi se different tei rok hingke to joto no same no kokthai jabai sana thangka hingke abo Mahabharata jokni mo hingke Kaliyug jokni story no tui sana thangui tongo Mamla wngkha UP ni Baghbat jila khoroksa borok Joao har wngui bini bihigno aboni bodla rwnani boni yago rangrok kunukhano kwrwi wngui Joao har wngui bini bihigno yafar swnai Joao har wngmani yagulo 8 jona borok tongo ar jaga joa thangnai borokno yafarwi rekha bini bihigno hingke no aboni yagulo bihigno manmani yagulo kheno o har wngnaini bihigno manmani yagulo borok 8 jona borok khoroksa tei khoroksa khlai doskarm khlaikha o bihig bai phaidi hingke puilani simi kaham khlai saiman layano o story rok no tui mamla wngkha 24 April 2024 ni Jerao UP ni Baghbat ni nirababa tongnai khoroksa bwrwi bai UP ni khoroksa sela borokno arrange marriage kok surlai kai rwjago kaijakmani koyek dino to belai kheno khushi chelabo khushi bwribo khushi haike no 3 mas jora 3-4 mas jora lai thangkha 3-4 mas to bihig bwsai joto khushi no bwkra juk tei bini buwai tongo khoroksa borok joto hasa khushi kaisa family haike no tonglaio boni bwsajak haike bahamjak no kaphaipono phiaba jephru 3-4 mas lai thangka abro hingke no dehes yakheba manui khwnui nahaidi ahai khlaidi hinui bono satek pitok khlainani tonglaikha hingke boni bwkra khoroksa tongo boni buwai tei boni bwsai borok khorokta miliwi bono satek pitok khlaia dehesni bagui amo kahai satok pitok khlaiui nogo rang naidi dehes naidi bomo phani nogo naidi hini sarjagui bwrwi ko phuru hingke to thangui nai no rwphaio phiaba amsuk nahai to bokheba kaijagui phaikya boro amsuk naharak sinani haini bagui no man sonman no naiui paithago hingke bo khulumka tei nahar manglia hinui tei amo haini yagulo kheno bono tei bo buna tongnani chengkha Aprung simi hingke boni torchar boni sago torchar khlainani tei bo bangkukha bini bwkra buwai porjotto bono yakti saui bukha jorao bwsaini to sailap kwrwi bo hingke salprom no chwak nungui yakheba kaham kwrwngbo phano se naisigi mania o dehesni bagui mamang kok khurchaui kok saui balai bono buo togo amo haima amsuk kosto jengjal wngui tongphano o bwrwi uansugui nakha je obono bini nog obono bini bwsai hampano hamyapano obono bini bwkrani nog hinui uansugui namani yagulo bo aro satok pitok khlaijak phano aro no kosto soi tongui tongkha haike 1 boshor kawi thangka bo ar jagao satok pitok khlaijakmani same topic no tui hingke no din phaika 18 November 2025 ni 1 boshor kawi thangka haike bo ar jagao tongui tongmani adino hingke no bo bini buma buphani nogo thangai yakoi bini buma buphani nogo thangui kana gini ni borok no tei buma buphano thumui tubuwui thanao thanglaiyo complain khlainani bagui hingke no thanao thangui police rok no emon je kok saui khnaika o kok no khnamani yagulo police rok
belai kheno wanajak tei mlang salaijak norokbo o kokno khnamani yagulo belai kheno wanajaknai amo haibode wngui man hinui bwrwi sawi khnarika merit ni khewai gao bo bini bwsai bai ah jagao tongo tei sawi khnarika bini bwsai srabi jowari tei jowa mang thwngwi tongo salo sapung tei nokni je chwlarok tongnai bini buwai tei bwkra borokbo jowa thwnglaio haike nogo mang thwnglaio borok dol dol nuhunui hingke November 2025 bo aro haino wngkha boni bwkra buwai tei boni bwsai khlaioi jowa thwngnani adino hingke borokni dol rok no jotono no nuhunbaikha hingke afuru hingke no to jowa thwngmang har wngwi thangka boni bwsai hingke to har wngwi kunu phano rwnani kwraikha bini bwsai ni thani afuru kheno bwsai kunu rwnani kwraikha hinui uansukha boni bihimno balidan riwi rima sao hinui jowa o har wngwi thangmani yagulo bo amsuk jora bathagwi tongliya boni bihikno boni je 8 jona dolok tongnai borokni yago yakfarwi rwkha o jowa o thwngnani rangni bodla belai kheno wanajaknai abo hai kokrok khwnakha hingke bwsaini nogo no bwsaini swkango khlai buwai tei bwkrani swkango line romlaiwi romphere laikha o bwrwi no tei amsuk jora bo thagwi tongliya o bwsaini logi o bo o bwrwini bwkra tei buwai tongo borok bo nasigui tongmanjakliya borok porjonto bahamjak no loop nangjagui dushkarm khlaika borok bo।